whaatalo whātu I lau whaafonga angai le nei fo I tae au ma lo le soifua manuia, alo mai o Talala Radio Samoa. Ua whaamaunia le tangata e to o tasi wa maua I le misela I le motu wa heki au kilani. Whaamauninga mai le soifua maloloina e tele no fuango le motu na yaile ua maua le misela. E au fia ima se tasi o no fuanga e tumu ai turisi. Ua whai mai ai fo I o lea ua whaanofo e sea lea ua whaamaunia whaatasi mai lato I talitonu wa maua lunga le lamatia. Ai mole ua maua le misela se tasi le ima mau atu na whai malanga I Asia. Ma o I leo lo masalo mia na ia maua mai ai. O le toe mauai o lea tangata le misela ua sauai malwha manatu I a inga e le ngata o tangata mātutua ai whaapea whanau. E toe siaki po ua whaitu I pui o le misela. O le so lea au ili mai ai ilunga le upenga tawha ilangi le soifua maloloina le atoanga o no fuanga whaapea taimi na iai le ua maua le misela. Mo le sila fia e tangata lau tele. E le o toi mamawa loa ia le tūla whanofo ua pāsia le pāle mene, lea e whaasa ai o na toi wa aia sui o kengi, ma ala tautou ninga po o nisi lava fo I o wha ilo e loa ai I no fuanga whaitele. O le Gangs Act lua o lua whale ana pāsia le amatanga o le tausanga. Lea fo o le atu ua I leo le malo si anga fo e o so wha ia ai ma whai o la tau tiute, pe a whai ai soli e sui o kengi le nei tūla whanofo. Ai ele I alo I ai lai le aso tofi o le vai aso asau. O le ua fesa o tai leo I tai o kengi. Ma wha manino I ai sa o lo sau ma le tū la fono. Lea e le ma whai ai ona toe la e ina to ninga nei I no fuanga whaitele. O le wheau mai le ofisa o leo. O le ua pasia le pale mene le tū la fono ma o lo la tau tiute o le wha malo sia. A whai ai soli o lo na winga o le a wha au ngā lo le malo si anga o lo sau ma le tū la fono fo. E ui o lewa mai a pālota le pule ngā nua Wellington e tau fia le whaatau e se atu ana sea lea o lo il balaiva lele. Pei tai o lo o mawhanawhana le pule sili o le vai ngō tupe a le pule ngā nuu e mawhai lava na tupu. O le masina tāluaina toi pālota i le pule ngā nua Wellington e masui lona mawhauwhau e aua le whaataua. O lona winga, ua tatau e ona sa ili se isi awala I sa wele ala ngā tupe e whaatupe e ana fuafuanga mamau. E lua I tū na toe o I aitala noanga le pule ngā nua na nafi. O le whaatau uma po o le whaatau nā o se vaenga. Pei ta itali le pule sili le vaenga o tupe, Andrea Reeves e maua le whaamauninga le tau sangafou pei tai na ia whaamanino le whaatau ese umatu o sea po o nā o se vaenga e mawhai lava o na whai. O le so le ua iaso e amatangalui e le Crown Observer, Lindsay McKenzie, le ua au mai le malo e ngā lulu e whaatasi male pule ngā nuu a o toe whetu utu na ia I lana long-term plan. Feto ai le train ma le ta avale Hamilton I le vaveau ana le la. O le afo le 5 Peach Grove Road le ana tupu ai. Ma e tu whaatasia talo tai au lo o iai pele au la vea ai, tapu nia le awala, to e whaatu wai ai mawhai ngā malanga trains. O le kolosi leo lo ta ua mai reporti na tupu ai e tusa matala mai leo. Mai le tinei mu e tolu ta avale fui mu na o iai whaapele to a te leo lana au whai ngā luenga. Ma liu le na alu mo ta e lenga I matawhanga I piha na nafi. Matawhanga le nei wailonga I le a ave ma le malo losi o ngalu. Ma e reporti mai leo le afo le tolu le ana lave ina mai ai mai le sami. E ui ngā luenga lave ai e le I mawhaiona whaasau ina mai ai lona soifua. Matala whaaiu, ua mana o le pule nu o Aukilani Wayne Brown e whaamuta ia le Auckland Transport. O se tasi leo I tu o swing o lo mana o Brown e whai ai Council Control Organizations po CCOs. Ma o le whaapongai I a tili whaamalo si ai le tausi mea le lei, ma tu I titia le so ona whaalu lea o ngā o puna oa. O ne swing o lo mana o le pule nu I aloa ia I le masino I ulai le tausanga fou. Paule I tu tino I le o ia I le pule nu e sui, o le pulengo le suawai le ai, le water care. A o finau malo se le pule nu I swinga nei, reportia le Herald, si lia ma le valu se fulu pasene o tangata Aukilani o lo o langolangoina, le fina ngalo le pule nu. O swinga nei wa mai a folasia I lumo councillors, pe ona a matatala no ai mai le vai aso talu ai. Fa a wau mai ai le vai aso nei ma o le foi o lo tau au fa ai totono o le paketi le aloa ia le pule nuu, le e fa alawi loa I le vai aso fo mo fina ngalo fa a lia o tangata lau tele, ai e le I fa apalo taina. Fa I watoi tala la Radio Samoa, manuia le nei tai au.